Tes. Huria ni tuhata, tapuka ma perningguota di bagasan sadarion, taparade maroha doho pikirata, marende mahita sian bukuende nomor 30 ayat sada 1 tolu. Oh
goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma debata, puji hamuma guarna, palendes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do guarna, jala merlopolok mahamu di jolona, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor ma matanami, asahutan dahami haton nami nasian hoi, pergugoi mahami marhite-hite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, saito gihon ma hami diak kadalanmu, asahutan dahami ho hanguluan nami, manang mangolu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Tanghihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian sada Timoteus onom, ayat 14 sahatu 15, ayat 14. Radoti ma patiki somar lindang, so hasurahan, pai matarida Tuhata Yesus Kristusi, ayat 15. Aidi hajujupang nitikina, patarma ibana bahenon nina martuai, pargogo sasadasa, raja niaka raja, Tuhan niaka Tuan. Songoni masahana, atong rap mangidogogo mahita tuadopan di debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Puji maaf.
tatopoti ma dosata nagodangi tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala prataluk ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami. Di bahini, saya sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami di jolom, di bahini, pasonang jalapuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringut tu hasisaan ni dosata. Songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah, tung nasolomo dorohaku mida hamatean ni parjahat, nalomo dorohaku mida hamula ni parjahati, tumadikon dalanna, asa mangulu ibana, hasangapo ma di debata na diginjang. Amin. Tapi kema hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion na nienet sian sada Samuel 2 ayat sada 110 tajahama margati soring. Dungi martangiang masihana ninna ma marlopolok marohaku mida Jehovah, timbul do tanduku di bagasan Jehovah, nah hirtap situtudo pamangaku dopak akka musuku, umbahe nalas rohaku di pangurupiomi. Dangadong nabadia tiboson Jehovah, ay dangadong dukon imo, dangadong patangobatuan dukon ni debata. Unang sayda dati hamu manenganengahon hagin jangon, unang ruar hata jukat sian pamangan muna, ay Jehovah do debata na puna akka parbinotoan, jala ibana dumasing akka pambahenan. Marponggolan do siyon lubalan, jala marohos sagoran do akka mamandate. Akka nalubian na sailaon, laho do masari si panganon, jala akka naraparhian marlangge-langge, pola tubuan anak pitu na holhian, jala miruas buti si torop anak hian. Jehovah do mamuno dohot na panguron, ibana patuaton tubalotoru robot pangakon musa. Jehovah do na mambahen pugos dohot mambahen mamora, ibana do paijurhon laus ibana patimbulhon muse. Ibana paheheon sian orbuk halak natarje polhian, jala dipatimbul na pogosi sian gabo laho pangdulhon tulambung niakan nasangap, jala ditrupukon habangsa hamuliaon tunasida, ay Jehovah do napuna aka ojahan ni tanoon, jala dipaojak di atasna hasiangan. Sai naramotan na do pak ni aka na ni hasianna, alai sai parendepon na do di bagasan hahulumon yang go aka parjahati, ay dada binahin ni hagogoon sandiri maruaso bawa. Saya natunduk do baheno ni Jehovah la akan na mangang ibana, makuli rongguna
sowani masahana martua do na tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Tahatindakon maha porsiautai, songon na hinatindakon nidongata saha porsiaon bisandok portibion rak mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama paragogo naso hatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu benoturu rung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manai tu surgo, na hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pergogo naso hatu dosani, di sima ibana pai maulak sogok tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditondi parbadia, janarong usada huria na badia, huria hatau pani halak Kristen akan na badia, doho di hasasani dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate, doho di hanguluan na sorasuda. Amin. Tapi kima kor ulaya 2.
Tabigi matitim di Riata di Bagasan Samingguon. Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu Apen Patuluhon 17 Desember 2020 tolu. Topik Minggu. Maria ia do todikku mida debata. Kosong sada rapot Huria tahun 2020 tolu. Rapot Huria tahun 2020 tolu naing dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 17 Desember 2020 tolu pukul 10 sada tolu puluh wib. Dung sidung permingguan pukul 10 wib. Agenda rapot ima pengesahan program Dewan-Dewan Dohot Huria tahun 2024, pemilihan Ketua Pesta Gotilon 2024 Dohot Warnasari. 2. Soso. Tu sude ruas nang dohot parhalado naso pasahaton pelean bulanan tahun 2020 tolu suang songoni nang lelang pesta gotilon tahun 2020 tolu manang lelang pesta gotilon tahun sebelumnya asa dipasah ma tuhuria. Tolu Natal 2020 tolu dohot tahun baru 2024. A. Jadwal malam Natal dohot ibadah ujung tahun 2020 tolu ima naparjolo ibadah Minggu Aven na Paupaton Minggu 24 Desember 2020 tolu ibadah bahasa Indonesia masuk pukul 7 wib, ibadah bahasa Batak masuk pukul 10 wib. 2. Kebaktian malam Natal Minggu 24 Desember 2020 tolu, ibadah bahasa Indonesia masuk jam 10 onom wib, ibadah bahasa Batak masuk jam 10 sia wib. Tolu Natal Parjolo Senin 25 Desember 2020 tolu, bahasa Indonesia masuk pukul onom wib, bahasa Batak masuk pukul 10 wib, bahasa Indonesia masuk pukul 10 walu wib. 4. Natal Paduahon sekaligus Natal gabungan ama ina dohot lansia dipatupa di hari Selasa 26 Desember 2020 tolu masuk pukul 10 pitu wib. 5. Ibadah Minggu ujung tahun Minggu 31 Desember 2020 tolu ibadah bahasa Indonesia masuk pukul 7 wib, ibadah bahasa Batak masuk pukul 10 wib. Onom ibadah malam tahun baru Minggu 31 Desember 2020 tolu ibadah bahasa Indonesia masuk pukul 10 wib, ibadah bahasa Batak masuk pukul 10 sia wib. 7. Ibadah tahun baru ima dipatupa di hari Senin sada Januari 2024 masuk pukul 10 wib. B. Papungu pelean tujolo laho madukung akka haperluan tu perayaan Natal 2020 tolu doho tau baru 2024 tapatupa do papungu pelean tujolo ima di hari Minggu sadarion 17 Desember 2020 tolu doho di Minggu nanengro Minggu 24 Desember 2020 tolu tapasah ma peliani di Bagasan Las Niroha. C. Partureni acara Natal keluarga di Bagastabe ima di tanggal 23 Desember 2020 tolu di Parade Huriatta do di Jolo Pitu Gerejata di hari Minggu 17 Desember 2020 tolu sadarion di permingguan Manogot Arian Dohot Botari Laos Marhite on pinangido ma tusude ruas asa patupahon ibadah manang acara Natal di Bagastabe di tanggal 23 Desember 2020 tolu. 4. Dewan-dewan
4.1 Dewan Koinonia. 4.1 Seksi Remaja Dohot Naposobulung. Natal Remaja Naposobulung HKBP Pasar Minggu. Hobartu Parningotan Hatutubu Nituhatta Yesus Kristus Seksi Remaja Dohot Naposobulung HKBP Pasar Minggu naing patupahon perayaan Natal tahun 2020 tolu di hari Sabtu 20 Desember 2020 tolu dohot tema Season Greeting Sending Your Love and Warmth This Christmas yang diambil dari Lukas 2 ayat 14. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Subtema, dengan perayaan Natal ini menjadikan kita sebagai remaja dan pemuda yang memuliakan Tuhan dengan pembawa damai sejahtera di tengah-tengah dunia. Rangkaian kegiatan Natal IMA 1 Pranatal, Remaja dan Naposobulung HKBP Pasar Minggu akan mengadakan pranatal dengan mengunjungi teman-teman Naposobulung HKBP Pasar Minggu yang yatim piatu sebagai bentuk kasih yang menyempurnakan Natal tahun ini. 2. Ibadah puncak dan perayaan Natal. Acara ibadah puncak dohot perayaan Natal Remaja Naposobulung HKBP Pasar Minggu naing dipatupa di hari tanggal Sabtu 20 Desember 2020 pukul 10 WIB sahatuna selesai maringanan di ruang ibadah gereja HKBP Pasar Minggu. Dengan ini Remaja dan Naposobulung HKBP Pasar Minggu mengajak semua amang, inang, kakak, adik, dan teman-teman remaja Naposobulung terkasih untuk dapat bersama-sama merayakan dan hadir pada Natal Remaja Naposobulung HKBP Pasar Minggu. Link pendaftaran Natal ada di Warta Jemaat. Untuk informasi lebih lanjut atau pendaftaran terkait Natal Remaja Naposobulung HKBP Pasar Minggu bisa menghubungi Naomi Sinambela dan Ruth Panjaitan. Opat 2 Dewan Marturia. 4.2.1 Seksi Kesehatan. Buka stand sian klinik Prodia. Klinik Prodia nang membuka stand di Jolo ni Pitu Gereja di hari Minggu Sadarion tanggal 10 Desember 2020 tolu siat pukul 7.30 WIB saat pukul 10 sada WIB. Pelayanan yang akan diberikan antara lain sada memberikan keringanan biaya 25% dan harga khusus beberapa pemeriksaan untuk semua jemaat gereja apabila ingin melakukan pendaftaran pemeriksaan. 2. Menyediakan alat tensi. 3. Memberikan edukasi dan informasi adanya pampers gratis dengan syarat punya BPJS aktif. Titing naso jinahaon do perhepengon di Huriatta, boy mata jaha di titing naong di parade Huriatta. Songoni matiting dihita di bagasan Saminggon. Tabi kima korama. Marende mahita sian buku ende nomor 45 ayat sada huhut papungu pelean.
Martangyang mahita. Damini di batana sumurung sian saluhu troha. Imana mangaramuti hati-hati luhut pikiran nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent madhita saluhutna. Di minggu Advent na patuluhonon tangihnot tama hatani di bata nama rujahan tu natar surat di Lukas bidusada mamuka sian ayat 46b sahat rudi ayat 55. Di patibul rohakku do Tuhani, Maria iya do todikku mida de bata si palu au, ai ditatap do hai tehon ni naposonaon, parhatuaon mau olak nyon marsudut-sudut. Ai habal gau do di bayan pergugui itu au, nabadia do guarnai. Ai marsudut-sudut do asini rohana mida akka namakka biari bana. Hagogodo diula tangan naing di pasarakodo akan nagijang meroha akan nagugui di paijur do sian habang sana sida di pabakit do akan namekmet nadengkan di pasuksuk ibana tuang kana male jala akan nalubian hian rumar do di palau di painu-inu do Israel naposonai marningot asini rohanai mangihutton baga-bagana natu aka oputta tu si Abraham dohot tu opparanna saliling ni lilingna ima sahatna huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di patongon huriatah kabipido nagabi topik ni jamita sadarion Maria iya do todikku mida debata. Maria iya do todikku mida debata. Laos ubuk doi sasitonga tu maknani minggu Advent na patuluhon. Mulu di bahasa Latin minggu Advent na patuluhon diguari gaudate. Gaudate nomor 8 marlas niroha. Maria iya marulupuluk. Uparrohahon lilin. Alok tulu. Anggo natumikos. Dua na ungu. Sada narara. Ay apen na patuluhon. Ima mamakai lilin narara. Songon simbol ni las niroha. Las niroha alanunga dileot debata hasesani dosa. Ai Advent pertama dan Advent kedua itu menekankan supaya orang-orang yang berdosa itu mau bertobat. Dan di dalam kerinduan untuk bertobat itu Allah membuka dirinya memberi pengampunan. Dan itulah yang diberikan Tuhan dalam minggu Audate. Minggu Advent napa tuduhuni alani ikon marulupulup jalan marlas ni roha dohita di minggu Advent. Walaupun minggu Advent itu tetap minggu penantian. Paimahon haroroni Mesias napa dua halihon. Walaupun mungkin kita dalam usia kita yang berbeda-beda, mungkin ada yang sudah di atas 80 tahun. Adok teh Nau gijang iwal 10 tahun, bertudu aja tu gijang. Bertudu. Oh, orang kamat tahun. Orang inata. Nah. Jadi di bagasan na umur 20 tahun tu gijang tetu nunga mula loni hamu merpesta Advent. Jana di festa Advent ini saya diodolkan ro nama ibana. Tapi saya tak ima suraro. Ketika kita menunggu cukup lama, itu bisa menimbulkan kebosanan. Dan kebosanan itu bisa menimbulkan pertanyaan, apakah memang benar dia datang?
molo tang hotta tiup na ikrodo ibana na pasti rodo ibana, akhirnya kita akan melupakan. Luza ma iba pa imahum ni ay tok sorodo tumagom manasing ini udah. Alay hamun nakadongan di minggu Advent na patuluhonon di pasungkulhot hita marlas ni roha hita mamuji nanaeng ro nata pay-may songon edeni si Maria now hujahahon nakin mulu di bahasa Latin di guarido edeni si Maria on magnificat Aisyang itu terjemahanna Maria iya padohanna parjolo didok si Maria ima Maria iya do todikku nina Maria iya alai totu ikut tubuh do suku-sukun ai bahasa ikut Maria iya ibana. Setiap ada sukacita, setiap ada kegembiraan, mula adong olup-olup totu adong do sialana. Dan sialanya itu bisa beragam-ragam. Boydo ada keluarga, Maria iya todina manasnya rohai mana ala seorang panggoaran na perjolo bawa muse. Ala halak batak ibana. Ala anggo halak batak mulai terbawa ada perjulu, termelulu-bulu betul dini. Alana terroa matemadok ngadong be na menguduti. Yadang mabir be ibana untuk generasi penerus. Ayang gubur do lau de itu hutani halak. Hamun na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus. Aram do halak marulupulok berlas ni roha. Ala pas mengunjungi tahunon dapat promosi ibana. Dapat ibana jabatan nadumingkan. Manang BHP dah tak bersahap mulu lam dapat jabatan nadumingkan bukan? Alaya dong dia bahalak nomor 20 ala dakotaha. Dapat undian door prize. Ai batu paham door prize di setiap perayaan Natal di Kuriau. Malas nyeroh harokan. Kebitu dan di Natal di Lansia Resort Ciputat. Nah di tanggal 10 pagi pedita PH Nainggolan mendapat hadiah utama. Bamarulupul pemotong terlas aku mulak. Terhujo pahu puku goklas neon hadiah dapat nyupuk. Pahu kupu las rohana. Las roha oleh karena berbagai hal yang melandasi. Ada mau hangat nama las ni roha, ala di nama ngujugi tahunon, nunga adong rencana di bayar anak kona, bapak, oma, anggo di ujungi tahunon, martau baru majuhita, tu pulau Dewata ina, baik terlas roha ngaton, itu pulau Dewata lau baru lang martau baru. Apalagi dak kiara bisi ni. Ayang monong jut tu sia ni doron naro nggak biasa tu sih. Mulubuin yang tu Roma masuk. Nah. Mula kena poso. No baik kamu jut matlas ni roha. Ya, ini pemuda-pemudi ini. Apa yang bikin kamu selalu bersukacita dalam hidupmu? Jangan malu-malu. Ada yang bersukacita ini gara-gara tadi malam itu timing yang paling tepat dihusipot pacarnai holong koro hakku hoina. Jadi tori parade madigina romar minggu sedari onete lama dok mau lihat sudah bata paturus mai Tuhan ima sirokap mito dikuna dumengka di paradiho. Dungi bolo sodi-sodo natorasna teleponon nama pabon nama ngadong bet nanak helam ninna
Bana terus lepelas marohana kan? Itu. Ragam akan asingi. Ala yang go di bagasa terpuhon. Di togu-togu do hita. Ahado mabain marlas ni roha si Maria. Nakin tapai hutihut do sasitong na ala adong do pabainan ni debata na luar biasa itu. Na luar biasa, na so diprediksi bana, na so dihirimi bana, ikut terjadi patu paon di debata. Tungolu ni bangsona, tungolu ni portibion. Di ida si Maria adong satu rencana yang luar biasa di mana Tuhan akan melakukan tindakan revolusioner, pembaharuan yang cepat dan yang menyeluruh. Adok dulu tindakan revolusioner yang akan Tuhan lakukan ketika Mesias itu hadir di tengah-tengah dunia ini. Perjolo ima, dia akan melakukan tindakan pembaharuan susila, moral di tengah-tengah umat manusia. Nakin takas do didok pabua patu paong nama asa taruli las niroha, asa gabe taruli harga diri yang sebenarnya orang-orang kecil. Halak na pogosi, halak na leai, dia akan diangkat martabatnya oleh Mesias yang akan hadir ini. Dia akan memberikan kehormatan kepada orang-orang yang selama ini dipinggirkan, yang termarginalisasi oleh karena tindakan-tindakan dunia yang tidak bersahabat dengan dirinya. Memang akan alea yut dui dang dia pareta konsolma. Bulodong hulaon taksi pai mau akan alea. Akan asang mo si pai mau. Bulu sororo pe nasangapi bata pai mah sudah adang rope sian. Nah. Hiaru terjadi di Sadahurian Holayani pas di hari Natal. Jadi Roma buah-buah sian kepala pemerintahan sada wali kota di telepon tu panitia, saya akan hadir dalam perayaan Natal di gereja Anda. Las rohani panitia pabuahon nang rodo wali kota non mengucapkan ucapan selamat hadu tubuh ni Tuhan Yesus, selamat Natal turiaon. Ba las rohani panitia ibabu batu ruas, las rohani ruas ala oddo pehaninna. Ini sesuatu penghormatan yang luar biasa datang seorang pemimpin wali kota yang notabene non Kristen. Di Papua do jam nasa sitokna jala di dok ibana do dauli mai ninna ibana. Tepatnya di hari H tunggu punya tunggu khobar tu perjanjian ini tengraro amat teh. Telepon. Ainge dia bapain waeng. Ai madah lagi repot do beung waeng bah. Ai kebetulan untuk tamu di mana. Bah. Ai dak sadia lengai ikut pukau ma acaraon. Ninna. Ulu sabar mah suamo teh na. Ibu bapak panitia mak sabar mah hita teh. Idok batu badita sabar mah mak padita. Ala repot do peninna.
Ya, kita sabar menunggu. Tunggu punya tunggu, setengah jam belum datang. Di telepon, saya sudah mau berangkat ini. Mau berangkat, oke. Atau tapi masukin naik. HP, tang rasahat. Lalu bisa zoom. Di telepon, dia dong naik. Bapak, ibadah macet. Ayat tuh siapa masa karton macet dong nak. Ujungnya baru itu mak ruas. Toleh mak takut ke mak. Pesta tahun nak pesta ti. Sau di pesta tahun ini nak. Dari kamu mak ala nasanga ibana te. Ala pimpinan ibana di kota Madiai. Ikut saya beri bapak imam. Ala yau sugari. Adok perliturgi. Na pogo sidang ro tole mak nak sodoh imana tak pola sudat Natal tahun ini dong kan itu ya suidok itu regat dia situ mainna. Tetapi ketika Mesias itu hadir maka akan terjadi revolusi mental, revolusi susila, revolusi yang akan membawa pribadi-pribadi manusia ini kembali kepada harkat yang semula, di mana manusia ini semuanya adalah ciptaan Tuhan yang diciptakan menurut gambar dan rupa Allah. Dalam arti dos dojol mai dia dopan di debata ala nikot dos dojol mai dia dopan di dongan najol ma jala tusi mana yang pemulahon ni Mesiasi. Patupahon tindakan revolusioner pembaharuan asa setiap manusia bisa menghargai, menerima kehadiran sesamanya sebagaimana dirinya sendiri. Dan ketika itu terjadi, pasti akan ada sukacita yang luar biasa deh. Aina nganong be panagam-nagam kita sehari-hari manon iba dibully. Tangbe, ala nunga adong perasaan nyaman, nunga dihargai kita songot dirina sendiri. Napa dua hon tindakan revolusioner ima tindakan pembaharuan kemasyarakatan. Didok disinakin ikon patuaton nama akka namar huangasui. Alai sutuk salah kita deh. Tak sudi parhuasoi patuaton na. Parhuaso tanda kutip nak korupsi do. Naung somangula tohongan naing hobar tugas doh tanggung jawab na. Penguasa-penguasa yang menyalahgunakan wewenang yang ada pada dirinya. Ayang go burjudo tulus dorohana diulau-ulau nai tak patuaton ni jahuwei. Alai painu-niun ni debatadoi asa berkesinambungan ni ai gabi pasu-pasu ni gabi kemaslahatan kepada masyarakat umum. Hamuna nahina holongan di bagasan gohan itu hata Yesus Kristus. Molo dipatuat akka namar huangasui. Sungguh dia do bainon na tuaka rakyat jembeli. Aka orang-orang kecil, dia akan diberi kesempatan untuk berpartisipasi, memberikan apa yang bisa mampu dia lakukan dalam rangka membangun masyarakat di mana dia berada. Itu. Jadi molo dihilalah hita do, sudah hita mempunyai peranan di lewat di tengah-tengah di masyarakat, pasti kita merasakan sukacita dalam hidup kita, semangat kehidupan untuk terus melakukan yang terbaik asa dengan masyarakat teh. Perubahan yang luar biasa itu akan terjadi di dalam kuasa Mesias yang akan datang. Kuasa yang akan memperbaharui hidup kemasyarakatan.
Jadi kalau bangsa Indonesia mempunyai cita-cita untuk mencapai masyarakat yang adil dan makmur, maka ketika kita perhadapkan dengan firman ini, itu akan terjadi kalau dia yang hadir itu akan membuat reformasi kemasyarakatan. Napa tuluhun reformasi yang akan dilakukan adalah reformasi ekonomi. Tidak lagi di si lehon nama mangan akan amale. Itu. Alai akan namorai dalam tanda kutip namora si kijang rohai. Didok ikon palaon namai. Suarong be, suade be si halasononna. Artinya saudara-saudara, akan terjadi perubahan di bidang perekonomian, sehingga tidak ada lagi orang yang lapar, tidak ada lagi orang yang disebut dengan kemiskinan ekstrim, tetapi semua akan bisa bersukacita karena kebutuhan hidupnya sudah bisa terjangkau melalui upaya kerja yang dia lakukan, tanpa harus orang lain yang akan berbuat untuk dirinya. Karena apa? Karena kesempatan untuk setiap pribadi sudah dilapangkan jalan mendapatkan rezeki yang dipersiapkan oleh Tuhan. Dan kalau itu terjadi saudara-saudara, maka masyarakat adil dan makmur itu akan kita capai. Mudah-mudahan kalau kita coba hubungkan itu dengan pemilu 2014, mari kiranya campur tangan Tuhan akan muncul pemimpin yang benar-benar melakukan 3 gerakan revolusioner ini. Sehingga benar-benar kita akan mencapai bangsa yang unggul 2045. Kiranya Tuhan yang campur tangan untuk mengarahkan masyarakat kita agar cerdas, agar bijak, menjadi tangan Tuhan memilih siapa yang diridhoi oleh Allah. Hamunan nahina holongan di bagasan kuarn itu kata Yesus Kristus. Ada seorang pengkhotbah yang ternama, yaitu Stanley Jones, mengatakan seperti ini. Magnificat, nyanyian pujian Maria adalah merupakan piagam yang paling revolusioner di dunia ini. Ya, jadi piagam yang paling revolusioner di dunia ini. Karena itu, kalau kita mau ikut melakukan tindakan revolusioner, ikutilah nyanyian pujian Maria di dalam hidupmu. Magnificat dalam keseharian hidupmu. Karena Anda dan saya sungguh akan mendapat berkat Tuhan yang luar biasa. Terpujilah Dia yang sudah datang, yang sedang datang, dan yang akan datang itu, yaitu Yesus Kristus, Mesias, Anak Allah. Amin. Mulia terima Tuhan di hatam nakutang kami. Maria ia marulu-pulu pamitutu songon si Maria ala takas hua uhuk kami. Ia harorom nanek patupaon sada ulaon nabal gasitutu. Nalaupai baruhon ngulu bermoral, ngulu bermasyarakat, nang ngulu di perekonomian. Gebe mabaik kami di bagasan kapasitas sebagai manusia ciptaan Tuhan menurut rupa dan gambar-Mu. Kami akan benar-benar menikmati berkat-berkat Tuhan yang selanjutnya memotivasi kami mengambil bagian
untuk bermagnifikat dalam kehidupan keseharian kami. Mulai hati mali Tuhan, di bagasan dengan ibasam, sudima akan masa di tonga-tonga ni huriam, HKBP pasar minggu, di bagasan minggu na ibaruon, iring-iring tugu-tugu, tiroi marhititor di porbadia, uhud pasu-pasu, gaya belas tiroha di hami, pujian hasangapur di kuarmu. Sudina akka na adong berkaitan tu pelayanan sosial asa bui mardana ini dohot dengan marhiti Tuhan akadongan nami na ibagasan hapuguson na terlupakan terpinggirkan bui madai hinauli ni makna Natal di bagasan nguluna di tahun 2020 akan amar sahid hodol Tuhan hupangasahok kami pada ni bulun wakana marsak hodo si pangapul Tuhan pardenggan bahasa secara khusus tanyakon nami dongan nami akan nagabi korban bencana alam di berbagai wilayah di negara namion di Portibion khususnya di daerah nami di Kubang Hasugutan. Ho mali Tuhan naro majongjongi nasa usaha naminani panggonggomi dohot aka instansi na terkait nang dohot aka pribadi na mga leor rohana manghurubi aka dongan nami korbani ang giat marhidi Tuhan hehe muse semangat nasida adong do ari pengabudian na dumengkan di paradiho tu nasida Tuhan di batama nami kami masih terbeban untuk bangsa dan negara kami ini dalam mempersiapkan diri untuk tahun pemilu 2014 hadirlah Tuhan agar melalui kehadiran-Mu proses politik itu bisa berjalan dengan baik dan pada akhirnya bangsa ini akan bersuka cita karena Tuhan akan memberkati pemimpin yang setia yang takut akan Tuhan. Bapa di sorga, kami juga masih terbeban untuk mendoakan saudara-saudara kami yang ada di daerah Timur Tengah khususnya peperangan antara Israel dan Hamas. Sungguh banyak yang menjadi korban, kehilangan nyawa, kehilangan harta. Saudara-saudara kami tersebut sungguh menantikan uluran tangan pengasihan-Mu. Karena itu kami berdoa dengan khusyuk. Hadirlah di sana. Engkau bisa memaksa mereka yang bertikai untuk bisa duduk bersama membicarakan jalan keluar yang terbaik agar tercapai damai sejahtera sesuai dengan cita-cita Tuhan untuk mendamaikan dunia ini. Demikian juga yang terjadi antara Rusia dan Ukraina. Perang juga masih berkecamuk, korban bertambah-tambah. Biarlah dengan damai sejahtera-Mu hati para pemimpin kedua negara ini bisa dilembutkan untuk bisa bertemu, duduk bersama untuk mencapai jalan keluar perdamaian. Kami yakin dan percaya Bapa di sorga, sungguh dunia ini akan penuh damai sejahtera oleh karena kuasa Yesus Kristus Mesias anak tunggal-Mu itu. Amin. Taparade maidita sian nomor 40 membuka sian ayat perjolo dot aka ayat namangihut laos tapasahan na peleata na paduahon laos sunguni nang dohot untuk mendukung dana Natal. La
ison sonatai isurku abansana araja onai ananku di dope itanon samamna
tatangyakon ma peliata. Ali di patama nami na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut sileho leon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masya na nileho mitu kami pelian nami tuho. Saya jalan may kabiwap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parahasya kami pilianon. Pati bulhon harajaong di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gurang ni sileleho mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tungau songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sodarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan nama dosa tuhami. Una kami tugihut tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalau hamuma pasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorho madamena tu todim. Selamat Advent mari kita saluhutna.